Tunia hi The Aeronaut kiti movie thusim khat ana sei u hitin. Hiche thusim ahin, pasal khat in air balloon a world record asemdoh dan ina sei diu ahi. Akum hi 1862 ahin, amun ahile London ahi. Thusim kipatna hin, Amelia kiti numei khat hi aunu Antonia toh mun khat na che dingin rickshaw khat ahin atou lhon in ahile, atouna lhon a chu Amelia hin amang tobang a ajipa ana thi dan ahin mun ahile, alunggel anop lou jeh chun rickshaw a kon chun ahin kumlhan ahi. Aunu Antonian jong ahin juidoh in, anaonu kom a chun, "Iche da ditam?" atin ahile, Amelia chun, "Bol ding kati, chena ding kati khat na chu kache ding, kabol tei ding ahi," atin, rickshaw a chun akaldoh kit in ache lhon tan ahi. Chuin thusim achom ahung um kit in, James kiti pasal khat hin alentouna ding air balloon chu hoitah a check ana bol in ahile, aloipa John kitipa chu ahung in, James kom a chun, "Nakipatdoh thei nailou ding ahi. Ajeh chu a weather ahoi naipon, chomkhat ngah tadite," atin ahi. James hi weather reporter khat ahin, ahivangin hiche lai a chun, hiche ni le hin go ju ding, ajuh lou ding, nisa asat le asat lou ding, gahet masah theina machine imacha aum naipon ahi. James le aloipa John jong air balloon kom a chun aum lhon in ahile, Ned kiti pasal khat ahung in, James kom a chun, "Ipi dinga nakipatdoh nailou ham?" atin ahile, James in jong, "Weather ahoi naipon, chomkhat gah ngah ute," atin ahi. Ned kitipa hin James thilbol ding jouse a sponsor ahi. Hitia amaho thum akihouhou lhon kah a chun, Amelia jong ahung lhung tan. Chuin chomkhat jouvin James le Amelia chu air balloon a chun alengdoh pan lhon tan ahi. James le Amelia hin koiman ana bol khah lou, feet 30,000 sanga alen lhon a world record asem got lhon ahi. Kipah tah in ahung lengdoh lhon tan ahile, feet 1200 tobang sanga alen lhon ahin, London pumpi chu kimusoh abang in, amanin jong agam hoi dan ho chu ave lhon in, kipah tah in aleng sang cheh cheh lhon in ahi. James in tol lang chu agah ven ahile, masanga aloipa toh in chung khat na ana tou ji lhon a, air balloon a leng ho ana vet ji nau in chu agah mun ahi. Hitichun James le Amelia jong aleng sang cheh cheh lhon in ahile, meibol avom lah a hi lenglut dingin ahung um lhon tan ahi. Chuin thusim past a ahung um kit in, London Library mun khat na hin scientist tamtah ana kikhom uvin, hiche a chun James in amaho masanga ading in a theory ho explain ana bol in, chule weather gojuh le gojuh lou ding, nisa asat le asat lou ding ken kasei thei je ana tin ahile, scientist ho chun, "Eiho hi scientist ihiuve, fortune teller ihipouve," ati uvin, James chu mingol atiuvin anuisat uvin adalha tauvin ahi. Chuin thusim present a ahung um kit in, James le Amelia jong hiche meibol vom lah a chun alenglut lhon tan ahile, hoilai pen a um ahiu jong akihet lhon tapon ahi. Hitia chu alen len lhon le, meibol vom lah a chun go hattah a ahin ju tan, hui jong hattah a ahung hang tan ahile, James le Amelia touna air balloon chu hui chun apeile jing tan ahi. Chuphat in James le Amelia in jong hiche meibol vom lah a alendoh vah thei lhonna dinga thilgih apoh ho chu asep lha lhon tan ahi. Hitia chu genthei tah le kicha tah a aum lhon in ahile, chomkhat jouvin hui le go jong ahung pha deu deu tan ahile, meibol vom lah a ahung lengdoh lhon tan, nisa ahung sadoh kit tan ahi. Chuin amanin jong ave lhon in ahile, meibol chunga um ahi lhon tan ahi. Meibol ho alim jat chom chom a um ho chu kipah tah a ave lhon in ahi. Alangkhat na tol langa um aloipa John chun durbin khat apan in chunglang chu aven, James le Emilia chu ahol in ahile, amu jou lou phat in alunggim thim lheh tan ahi. Chuin chapang khat ahung in John kom a chun, "Kei jong nei vetsah in," atin ahile, John in jong aga vetsah le, meibol a chun air balloon reflection amu lhon phat in akipah lheh lhon in ahi. James le Emilia hin vapal, in a kivah vacha ho khu tamtah akipoh lhon in, feet alhunna jat u chu lekha a ajih ji lhon in, hiche vapal keng a toh chun akan beh ji lhon in, tol langa um John aloipa mu dingin alendoh sah ji lhon in ahi. Khatvei Emilia le James kimuto dan gasei u hitin. Emilia hin ajipa athi jou ahin alunggim lheh in, lungmonna mongmong anei thei tapon ahile, aunu Antonia hin alungmonna ding ahilouleh alunggel neokhat beh akilhap khah le atin, club mun khat ahin apuijin ahile, hiche club ma chun James toh akitoh lhon in ahi. Hiche a chun James in Emilia kom a chun a theory ho chu explain abol in, world record khat semdoh ding anop dan jong ana sei in, chule Emilia chu air balloon driver hi dingin jong atem in ahile, Emilia chu ana nom pon ahi. Chomkhat jouvin Emilia jong akigelgel in ahile, ajipa chu air balloon doitah khat ana hi jeh chun, ajipa geldohna jal in ama jong James toh air balloon a lengdoh khom dingin ana nom tan ahi. Ajingin Emilia chun aloi ho toh kitho in air balloon khat asem lhon tan ahile, aunu Antonia chu ahung in, "Ipi nabol got ham? Hiche hi amasa a nabol khel jong kiti louva, tua hi nabol kit na ahile, James jong nachan lo ding ahi," ati kit tan ahi. Thusim present a ahung um kit in, air balloon basket sung a chun Emilia hin ajipa angai lheh in, ajipa ana thi dan ho agel in, lungnom mo tah in ana kijam in ahi. Hitia chu aum um lhon le, hoilanga hung kipan ham akipatna jong kihelou in, hiche air balloon basket sung a chun butterfly tamtah ahung leng tan ahile, Emilia le James in jong butterfly ho chu aman lhon in, thanom tah in aum lhon in ahi. Thusim khatvei past gasei kit u hitin. Emilia unu Antonia in hitia asei phat chun, Emilia jong akigel in ahile, amasa a ajipa jong parachute na kilehlha a ana thi ahi jeh chun, James jong hiche tobanga chu thil kitoh kit khante atin, Emilia chu James toh air balloon a len ding chu anom kit tapon ahi. Chuphat in James jong lungnom mo tah a in langa akilen, apa koma alunggimna ho chu aseijin ahile, apa chun, "Lungnom mo hih in, alampipi hung um nante," atin ahi. Ajingin James in jong scientist mi ni aga kimupi in, athilbol got ho, a theory ho aseipeh in, ama toh air balloon a toukhom dingin atemin ahile, hiche scientist teni chun, "Kei teni tilou, mingol dang gakihol in," atin adalha lhon tan ahi. Chuin thusim present a ahung um kit in, James le Emilia jong feet 25,000 sangin alengdoh lhon tan, world record asemdoh lhonna ding naicha ahitan ahi. Alendoh lhon jat feet chu lekha a ajih ji lhon in, hiche vapal keng toh chun akhitbeh in aloipa mu dingin alendoh sah jiji lhon in ahi. Hitichun ol ol a aleng sang cheh cheh lhon in ahile, chomkhat jouvin feet 30,000 alengdoh lhon tan, koiman ana bol khah lou world record asemdoh lhon tan ahi. Chuin Emilia in James kom a chun, Noi langa leng suh tate, atin ahile, James chun, Khongai tadin, neokhat ga leng sang be jep hite, atin, aleng sang be lhon in ahile, ahung dap deu deu tan, hai jong ahung hahsa deu deu tan ahile, Emilia chun James kom a noi langa leng suh dingin asei kit in ahile, James chun, Khongai tadin, hiche air balloon hi ichan sanga leng thei mong mong am kavet ding ahi, atin ahile, Emilia jong lunghang tah in noi langa len suhna ding gas kot chu aga hong gon ahile, James in Emilia chu atuh in ahi. Hitia amani aum lhon kah a chun, hetman louvin ahung hahdap lheh tan, a air balloon u a basket ho chu buh bangin atom gam tan ahi. James jong oxygen lhahsam jeh le adap val jeh a chun anah a thi apot in khohe louvin aum tan ahi. Chuphat in Emilia in jong gas kot honna ding khao chu alui in ahile, akihong thei tapon ahi. Air balloon kot chu ahon lhon lou a ahile, noi langa leng suh thei lou a, amani jong thi tei lhon ding ahi lhon jeh a chun, alou thei lou a, hiche air balloon chung a chun gakaldoh a akot chu hon tei angai tan ahi. Chuin Emilia jong kicha lheh jongle hiche air balloon chung a chun agakal tan ahi. Emilia chun, itiham khat na akikhih lhah kha a le atin, kivenna dingin akeng a chun khao akhit in, kicha kom kom in air balloon chung a chun agakal in air balloon kot chu agahong tan ahile, hai ahahsat jeh le oxygen lhom jeh adap jeh chun hiche air balloon chung a chun ama jong khohe louvin aum den tan ahi. Langkhat na tol langa umten James le Emilia hung kile ding chu ana ngah uvin, dam le bitna ahung kile thei lhonna dingin ana taopeh jing uvin ahi. Chomkhat jouvin Emilia in jong kho ahung he kit in ahile, hiche air balloon chung a kon chun ana kile lhah in, akenga khao ana khi pen a chun ana kikhai jin ahi. Chuphat in ama jong gangtah a atounau basket umna lang a chun akikhai phei jin, James chu athi ahisah in kap pum in akouvin ahile, chomkhat jouvin hiche air balloon alen nem deu phat in hai jong ahung nom deu tan ahile, James in jong kho ahin he kit tan ahi. Hitichun James le Emilia jong noi lang jon in ahung leng suh lhon in ahile, chomkhat jouvin a air balloon kot hon u ahom pen chu ahung len lheh tan, chuphat in air balloon chu noi langa gangtah le hattah in aleng suh tan ahi. James le Emilia in jong air balloon chu ola alen khah le ati uvin, avan poh ho, athil poh ho chu asep lha uvin ahivangin aphachom tapon ahi. Leichung la lhung pai ding ahi lhon tan ahile, James in jong Emilia kom a chun, basket chunga kona chu khaova kikhai tou in atin, ama jong akikhai tou in, basket toh hiche air balloon akikhimatna khao chu a-at tan in ahile, air balloon chu parachute tobanga ahung um in, ol in ahung leng suh lhon tan ahi. Chomkhat jouvin James le Emilia jong leichung ahung chulha lhon tan ahile, sangtah a kona hung chulha ahi lhon jeh chun, achuhlhahna mun lhon a chu khohe louvin akijam den lhon tan ahi. Kho ahung het lhon phat in, akiveto lhon in, kipah tah in akikoito lhon in ahi. Ajing in James le Emilia thilbol chu newspaper ho a ahung kijih in ahile, James pa chun alupna a kona asim in, achapa thilbol chu akipahpi lheh in, akithang-atpi lheh in ahi. Chuin James jong Royal Court na akou uvin, hiche insung a chun scientist tamtah chule masanga a theory ana nuisat ho, mingol ahi ana ti ho jouse jong ana um uvin ahi. James ahung lut phat in, athilbol kipahpina in akhut abeng cheh uvin, ama toh kihe pen ding, ama toh kihou thei pen ding akichu tho tauvin ahi. Thusim chan chun akichai tai.